Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Iha domingu ida-ne'e, domingu ba dala 25, tempu baibain nian, 20 de setembro de 2020. Pontus importante tolu ne'ebé mak ita reflete, mai husi primeira leitura, livru profeta Isaías nian, segundu pontu mai husi karta São Paulo nian ba sarani sira iha Roma ou ba romanu sira, i terseiru pontu ita hakarak reflete hamutuk, pontu importante ida mai husi Evanjellu São Mateus nian. Ita hahú primeiru pontu, livru profeta Isaías nian. Ko'alia mai ita, ka konvida ita, ka bolu ita, ka estimula ita, atu ita fila fali ba Maromak. Ita sira ne'ebé mak la'o sala dalan iha moris. Ita sira ne'ebé mak egoízmu, egoísta demais. Ita sira ne'ebé mak buka di'ak ba ita-nia an de'it. Ou ita sira ne'ebé kompletamente la fiar ona iha Maromak karik, ou lakon tiha ona karik dimensaun ne'ebé gostu moris espirituál nian, atu hatene Na'i Maromak, atu fiar iha Na'i Maromak, atu tau esperansa iha Na'i Maromak. Livru Isaías nian iha primeira leitura, domingu ida-ne'e nian, konvida ita atu lalin an, lori an, fila ba Maromak. Ita-nia klamar buka atu hamrook nafatin Na'i Maromak. Ita-nia klamar buka atu hamlaha nafatin ba Na'i Maromak. Entaun, maun-alin sira, fila ba Na'i Maromak, se ita labele fila mes-mesak, ita husik ita-nia an, atu ema seluk motiva ita, atu ema seluk lalin ita, atu ema seluk provoka ita, atu ema seluk konvida ita, atu ema seluk lori ita, atu ita hatama an ba iha prosesu ida-ne'e. Lalin malu, fila ba Maromak, se ita-nia moris ne'e keta dook uitoan karik husi Na'i Maromak, ou keta haluha tiha ona Maromak karik. Segundu pontu, mai husi segunda leitura, karta São Paulo nian ba sarani sira romanus mak ida-ne'e. Atu ita renunsia buat ida bolu naran eskema egoízmu nian. Se ita iha ita-nia an eskema egoízmu nian domina ita-nia an, ita buka atu renunsia. Para ita sai pesoa livre, livre atu serví, livre atu banati tuir Jesus ninia ezemplu sira. Atu hatene hadomi hela de'it, atu hatene serví hela de'it, atu hatene perdua hela de'it. Ho nune'e ita hatene soi malu. Maibé tenke renunsia lai, renunsia lai, menolak lai, rejeita lai eskema egoízmu iha ita-nia an. Buat ida egoízmu ne'e buat ida la di'ak ida. Halo ita sai ema maran. Terseiru pontu mai husi Evanjellu São Mateus nian, konvida ita atu akolla, atu simu Na'i Maromak ninia konvite, hatama an ba iha diresaun ka orientasaun, transformasaun da mentalidade. Atu moris ho amor Maromak nian, atu moris ho gratidaun. Ita-nia fuan tenke nakonu gratitude. Ema ne'ebé mak la iha gratidaun, la iha amor, nia atu transforma ninia mentalidade difisil tebetebes. Ohin Evanjellu krua tebetebes. Sadik ita, provoka ita, atu iha moris ne'e tenke iha duni buat ida bolu rebenta tiha ita-nia mentalidade nakukun nian, mentalidade aat nian, mentalidade fo'er nian, mentalidade ne'ebé mak kria fali ita moris ho kultura da morte nian. Ita harahun tiha. Atu ita moris kultura da vida. Moris ho amor, moris ho gratidaun, moris ho gratitude, katak Maromak iha ha'u. Ha'u ne'e Maromak nia semelhansa. Ha'u ne'e Maromak nia lalatak. I ha'u husu grasa ida-ne'e. Atu ha'u sai tebes pesoa ida ne'ebé mak transforma beibeik, beibeik, no bá nafatin ha'u ninia mentalidade. Ita presiza nova mentalidade iha moris Timor ohin loron nian. Atu ita la'o ba oin hamutuk, no lalin malu, lori malu ba Maromak. Maun-alin sira, ha'u dezeja ba imi um domingo da transformação. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.